byatanguye ndiko nkoresha ubushobozi bw'iwanje jeje nyene niko natanguye kandi ntibiba byoroshe nkuko murashaka kweza nk'umuntu ayihanze afise byose ntibiba byoroshe ariko ari ahantu mvumengo rafise icyo ushaka guterera rero mu guterera rero uca ugenda usaba n'abandi bantu bakwigiriye ba hafi canke bakure ukadodura ukababwira icyumviro ufise cyangwa umugambi ufise rero Imana ishime kwiko twagurira imbibe cyane cyane mu gihugu cya Australia munsi niyo novuga ko dufise icicaro ca Wikea niyo tutangura gukora ibikorwa byacu mu Burundi rero niyo dushaka tuzo gukora ibikorwa byacu kuko Murundi kandi nibizogarukira ngaha gusa ni kuvuga turiko tushaka kuzana n'abandi bantu tugenda no mu bindi bihugu cyabingene tuzokora ijambo ry'Imana yavuga ngo idini nyakuri nirifata imfuvye n'abapfakazi umva iyo ni jambo ri general ariko yugariye mu bintu byinshi cyane so numvumengo ubu ufise byinshi canke bike haguruka ubikoreshe mu gukorera abandi kuko umva uri umupastori uri umukuru w'igihugu canke wari we wese icuri umva udafise umutima wo gukunda abantu twara nukuri basbas bakubise swata kabisa kuvuga duhamagariye gukunda kwanza kandi maze gukunda abantu bawe urabakorera bike canke byinshi kuko ugira umwanya wo kubimvirako no kwimvira ikintu ushobora kubakorera ibintu bidushikira mu buzima bikagenda biducinyiza bituma dutakaza agaciro kacu n'ingene tumeze bigatuma duhungabana ugasanga nitwifata nk'abantu kandi rero ivyo nimubibaza ko mu bantu baba psychologue barabizi cyane ikintu kijanye no gufasha umuntu mu vyumviro vyiwe ni ikintu gituma ashobora kuvyuka mu gatondo yumva yiteguriye umunsi no kuja gukora ibikorwa vya misi yose kuko iyo mu mutwe atameze neza ico biri mu bintu bituma n'amagara yawe acinyizwa kumvumengo nacu ushobora gukora no mu gihe umuntu yakubwira ibijyanye n'akazoza n'ingene ushobora kubaho wowe wamva umengo ni ivy'abandi si ivy'iwawe ariko no kuvuga Wikea rero tuje muri ico gikorwa kandi ico nkoko na twabivuze ubwa mbere ntibihagaze gusa mu kubaka amazu no gutanga ibifungurwa mu migambi dufise muri kazoza nibijanye n'ingene turiko dutegura ikigo
aho tuzoza duhamagara abantu baza aho bafashirizwa mu bijanye n'ibikorwa by'imvabwenge navyo nyene, kuko ni ikintu gikomeye cyane gituma umuntu ashobora kubaho kandi bigatuma umuntu ashobora kwagukirwa kubwiwe no kubw'abandi bose. Ni umugambi wa wiki mu ncamake. Ari ibintu utigisha umuntu ariko umwibutsa, kuko twese uko tumeze umuntu wese arafise ubuntu muri we, ariko ari igihe usanga twibagira. Rero kandi natwe kubikora suko turabakomeye cyangwa abahambaye cyane kurusha abandi, ariko ni ahari ahantu uza ukibuka ko na wewe ari ahantu abandi bantu baje bakagufata bakagukora bakagushikana. So no kuvuga twese turakeneraniye, kandi sinivyo gusa, nibaza ko umuntu wese ngaha kuri iyi si afise ikibanza ciwe, kandi umuntu wese yaremwe mu ishusho y'Imana, ivyo Imana yamushizemo, kandi ubutunzi Imana yamushizemo asha gushobora gushika ahantu wenyene agakora ibishoboka, ariko ara n'ahandi hantu akeneye ubundi. Turakeneraniye kugira ngo dushobore kubaho neza, kandi mugani w'ikirundi uvuga ngo ahari ubumwe urusato rw'imbaragasa gwifuka batanu. Bo ntituzi ngene bigenda, ariko n'umugani mucamumva ko ari metaphore. So ni ikintu gikomeye cyane aho tugaruka twese tukibuka ko turakeneraniraniye, uba mukuru uba muto, ufise bike canke byinshi, urakeneye ubundi kugira ngo ushobore gushika ahandi. Kandi ko tugenda tubikora gutyo bituma twagukirwa mu buryo buzofata igihe kinini cyangwa igihe gito, ariko ebana iherezo ryavyo no kwagukirwa. Ari ahantu ushika ukumva umengo warashitse nyene icyo warota gushikako waragishitseko, ariko n'umengo no kwibutsa ko duke ushaka ubufise. Hari abandi bantu bakeneye ko na gato kuri ivyo nyene. So ni kuvuga aho uri mu vyo urimo byose niwibuke ko aho wavuye canke iwanyu à la fin de l'histoire umva iherezo ryavyo byose uzosubirayo, kandi muhira ni muhira nyene. Sasa utari kurashobora gukora na gato kugira ngo abandi bantu bamererwe neza, uzosubira iwanyu so kandi kwidoga kwakunda, ariko uko uterera na gato bituma ejo canke hirya yejo usubiza amaso inyuma ukabona ibiko bigenda neza. Rero kubwira abandi bantu bari mu mahanga subiza amaso inyuma, wibuke na gato karashobora kugico gafashije abandi. Muri kazoza twiteguriye gukora nkuko nari nabivuze, kubaka amazu, kubakira abantu batishoboye cyangwa gufasha batishoboye. Ivyo birahari cyane cyane mu bintu ushaka gukora. Ari bibanza twiko twimvira kurondera, hari ibijanye n'ahantu twokwita centre cyangwa ibitaro tuzokora. Dufise ngene twiko turabitegura bizogenda bijanye n'ibitaro byo gufasha cyane cyane ibijanye na singene bavyita icyo bavuga ngo emergency mu Cyongereza, singene bavuga muri urgence canke ibijanye no kubaga abantu, gufasha abantu mu buryo bwose bushoboka kugira ngo umuntu ashobore kumera neza, kuko amagara nico kintu cyambere umuntu akeneye kurusha ibindi byose. Umva icyo umuntu ashobora gushikako canke aho umuntu ashobora gushika hose, iyo amagara yawe canke ivyumviro vyawe canke inyifato yawe itameze neza, nawe shaka uri umuntu afise influence canke itashoboye cyose arandashobora. Kandi turafise kahise seko, turafise kahise k'igihugu, turafise kahise k'ubuzima, kahise mu miryango, arabana bakuze bacinyije mu miryango, arabana bakuze bari ari imfuvyi. Rero inyifato bakuze babaho yaragiye ya affect ubuzima bwabo, gatsanga uyu munsi ari inyifato dufise tategeza ko dufise, ariko ugasanga mu society iri kwira tujija idufata uko tutari atari uko ariko tumeze, kandi uko babitubwira kabiri gatatu natwe tukavyakira tukacanga kuvyitira ko ariko tumeze, ariko usanga byavuye muri kahise. Usubiza amaso inyuma washaka kubona icyo ushobora gufasha umuntu, kuko ivyo ni ibintu bigenda bigaragara ku buzima. Rero mu bikorwa bya we care ni kuvuga ni gufasha, umva
ubuzima bw'umwana w'umuntu ingena ashobora kubaho amagara mu vyiyumviro mu nyifato cyane cyane mu bwenge kuko turafise ingaruka dushobora kuba cyangwa novuga expert creativity tashaka gukreya byinshi tukubaka byinshi mu gihe dushoboye kuronka abantu badufasha kwiyumvira neza cyangwa badufasha kuguruka amaso tukabona imbere biriko bija yari migambi vema dufise